أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ben sahabelerden bahseden, Bedir sahabelerinden bahseden seriye başlamıştım. Bugün de bahsedeceğim. Fakat bundan önce Ensarullah içtiması ile ilgili olarak söylemek istediğim sahabeler, ensarlarda ve muhacirlerde dahil olmak üzere onlar İslamiyet'i kabul ettiklerinde son derece kendilerinde manevi bir değişiklik meydana getirirler. Sadece fedakarlık değil, takva da bunun içindedir. Samimiyet ve bağlılık da dahil olmak üzere bunların çoğunluğu, burada benim önümde oturanların çoğunluğu Ensarullah yaşındadır. Hem Ensar ve Muhacir, onlar yaşlı olarak hicret etmişlerdi. Onun için bunun örneğini ortaya koyunuz. Onlara ne derece onların ayak izinde gitmektesiniz? Bu tanıtımdan sonra konuşmama başlayacağım. İlk önce Hazreti Numan bin Amr'dan bahsedeceğim. Hazreti Numan hem Numan olarak bilinir hem de farklı isimlerde bilinirdi. Babası Amer bin Vefa, annesi Fatıma binti Amer. Çocuklar arasında Muhammed, Amer, Sabra, Ababa, Kapşa, Meryem, Ümmü Habib, Abdullah, Hakima, bütün bunlardan bahsedilmiştir. İbn-i Sa'd'a göre sahabeler 70 sahabeyle Akba anlaşmasında yer almışlardı. Hazreti Numan, Bedir, Uhud, Hendek ve diğer savaşlarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Numan için herhangi kötü bir şey söylemeyin. Ancak iyi söyleyin çünkü o Allah Teala ve peygamberinin sevgisini taşımaktadır. Hazreti Numan'ın vefatı Hazreti Emir Muaviye döneminde hicretin 6. yılında vefat etti. Hazreti Ümmü Selama, Hazreti Ebubekir, Allah Teala ondan razı olsun, bir yıl Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den önce Basra'ya gitti. O eski Suriye'nin eski şehirlerinden, bilinen şehirlerindendir.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu şehirde amcasıyla beraber ticaret yaparken bu şehirde kalmıştı. Hazreti Hatice'nin ticaretin esnasında bu şehirde, aynı şehirde kalmıştı. Bu seyahatte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımı Hatice'nin kölesi Misra ile beraberdiler. Her neyse, ölümünden bir yıl önce Hazreti Ebu Bekir ticaret için gittiğinde onunla beraber Numan da vardı ve Süveyb vardı. Her ikisi de Bedir Savaşı'na katıldılar. Numan genel olarak Hazreti Ebubekir'in yanındaydı bu seyahatte. Bu yolculukla ilgili olarak sahabelerinden birisi bu yolculukla ilgili şaka yaparak Hazreti Numan'ı bir millete sattı. Bunu daha önceden Hazreti Süheyb'le ilgili olarak bahsettim. Şimdi yine kısaca bahsetmek istiyorum. Süheyb onun arkadaşıydı. Onun hep şaka yapma alışkanlığı vardı. Biz Hazreti Numan ve Hazreti Süheyb'den birbirleriyle çok samimi şakalarından bahsedebiliriz. Onlar birbirlerine çok büyük şakalar yaparlardı. Numan'a bu seyahat esnasında bana yiyecek ver dedi. O cevap verdi ki Ebu Bekir gelinceye kadar, çünkü başka bir yere gitmişti, herhangi bir yiyecek sana vermeyeceğim dedi. Sahabet bunun üzerine eğer herhangi bir yiyecek bana vermezsen seni kızdıran bir şey söyleyeceğim dedi. Bunu haber veren kişi bu zamanda bir grup insanların önünden geçiyordu. Süheyb o insanlara birkaç gün sonraydı bu seyahatten sonra. Her neyse birkaç gün sonra, belki daha önceden, Süheyb bu insanlara benim kölemi satın alır mısın? Tabii ki dediler, alırız. Süheyb bunun üzerine çok konuşur, çok konuşan bir insandır dedi. Onu devamlı olarak ben özgür bir köleyim dedi. Devamlı olarak onu söyleyince beni bırakın, yalnız bırakın dedi. Benim kölemi tahrip etmeyin. Bu insanlar biz onu satın almak isteriz dediler. Ve onu 10 dişi devenin fiyatına onu satın aldılar. Ve ondan sonra onu getirdiler ve onun eşyalarını istediler ki onu da götürsünler. Hazreti Numan, bu kişi şaka yapıyor, ben köle değilim, ben özgür bir insanım. Bu insanlar, senin arkadaşın bizi çok önceden söyledi, onu zorla çekip aldılar, götürdüler. Hazreti Ebubekir geldiğinde insanlar Hazreti Ebubekir'e bu olanları söylediler ve o bu insanların arkasından koştu ve onlara dişi develeri iade etti ve Hazreti Numan'ı geri getirdi. Bunu anlatan kişi, bütün döndüklerinde hepsi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiler ve ona neler olduğunu anlattılar. Bu olayı anlatan kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri o zaman da güldüler ve bir yıl bu şaka ortalarda dolaştı. Bazı yerlerde farklılık görülmektedir. Hazreti Süheyb şaka olarak Hazreti Numan tam tersini yapmıştı. Her ikisi de bu söylentilerde yer almaktadır. Hazreti Numan yine söylentilerde kendi yer alışına göre şaka yapma özelliği vardı. Sonuç olarak da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu dinledi ve ondan çok zevk alırdı. Ravi bin Osman
şöyle der. Bir keresinde bir bedevi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve camiye girdi ve devesini dışarıda bıraktı. Bazı sahabeler Hazreti Numan'a, eğer bu deveyi kesersen biz onu yeriz ve biz çok bu eti çok istiyoruz. Her durumda bir bedevinin devesiydi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu şikayet ettiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet ettiğinde insanlar o zaman onun karşılığını ödedi. Bunu anlatan Hazreti Numan onun söylediklerinden etkilenmişti ve o dişi deveyi kesmişti. Bedevi dışarıya çıkınca o devenin kesildiğini görünce bağırmaya başladı. Ey Muhammed, benim devem kesildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya çıktı. Bunu kim yaptı dedi. İnsanlar o zaman bu Numan'dır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu aramaya çıktı. Numan bu deveyi kestikten sonra kaçtı, gitti, bir yere saklandı. Her neyse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu aramaya çıktı. Ve sonuç olarak Hazreti Zübeyir'in yanında saklanmış buldu. Orada saklanmıştı ve ona yakın birisi Hazreti Numan'ı göstererek yüksek sesle ben onu hiçbir yerde görmedim ama onu eliyle işaret ediyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu oradan çıkarttı. Niçin bunu yaptın diye sordu. Numan cevap verdi. Ey Allah-u Teala'nın peygamberi, sizi haber verenler, ben bu deveyi kestim diyenler, aslında onlar beni teşvik etti. Ve hatta bana bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun karşılığını verecek dediler. Bunu duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elini Hazreti Numan'ın yüzüne koydu ve gülümsedi ve onun karşılığını o bedeviye verdi. Zübeyir bin Bakar kitabında, El-Fukada kitabında Hazreti Numan'la ilgili olarak bu olaydan bahsetti. Ne zaman bu çeşit insanlar Medine'ye geldiğinde bir ticaret veya bir şey satmak için Hazreti Numan ondan bir şeyler alırdı. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için bir şey satın aldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e giderek onu ona verdi. Bu hediyedir benim tarafımdan dedi. Sahibi Hazreti Numan'a gidip bunu değerini söylemek için, çünkü o ben burada oturuyorum ve ben daha sonra veririm dedi. Fakat sahibi geldiğinde onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e götürdü ve lütfen ona satın aldığım şeyin değerini ver. Ben size onu hediye olarak vermiştim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine bunu bana hediye olarak vermedin mi? Ey Allah-u Teala'nın meseleyi, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki dedi Numan. Hiçbir şekilde param yok benim satın almaya, fakat benim çok büyük bir arzum vardı. Eğer yiyecek bir şey satıyorsa o girilmelidir. Eğer farklı bir şey ise onu size vermem gerekir. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine tebessüm etti. Bunun fiyatını o sahibine ödendi. Bu hayret verici bir şekilde eğlence ve şakaydı. Öyle kuru kuru bir beraberce bir araya gelmek değildi. Hazreti Hubeyb bir ikinci sahabedir. Hazreti Hubeyb, Allah-u Teala ondan razı olsun, Ensardan olup Hazreç kabilesinden Beni Ceşum kolundan da. Hazreti Hubeyb'in ismi başka bir şekilde Habib bin Nusab olarak adlandırılırdı. Sahabenin babasının ismi de yine Esaf olarak belirtilir. Dedesinin ismi Itar ve ayrıca İneva olarak da belirtilir. Hazreti Hubeyb'in annesinin ismi Selama binti Mesud. Onun nesilleri arasında Ebu Kasir Abdullah olarak bilinir. Oğlu. O Cemila'dan doğmuştu. İkinci oğlunun ismi
Abdurrahman Ummu Veled'den Münese'nin kızı Zeynep binti Kays'ten olmuştu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın ölümünden sonra Hazreti Hubeyba ile dul olan Hubeybe ile evlendi. Hazreti Hubeyb hiç şüphesiz Medine'ye göç esnasında Müslüman değildi. Buna rağmen Medine'ye göç edinde onlar için ev sahipliği yaptı. Müslüman olmamasına rağmen onlara çok göz kulak oldu. Hazreti Talha bin Abdullah ve Hazreti Senan bin Hüseyb onun evinde kaldılar. Başka bir söylentiye göre Hazreti Talha Hazreti Asad bin Zarar'ın evinde kaldı. Aynen onun gibi Hazreti Ebu Bekir Sıddık Medine'ye hicret ederken bir söylentiye göre o Hazreti Sübeyde Kaba'da kaldı. Sula bölgesindeydi. Suna bir yer olup o bölgede yüksek bir dağlık yer olup Medine'nin dışında Hizreç kabilesi orada yaşardı. Başka bir söylentiye göre Hazreti Ebu Bekir Hazreti Harice ve Zeyd'in evinde kalmıştı. Bedir Savaşı dışında Uhud, Hendek savaşlarına ve diğer savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte katılmıştı. Bir söylentiye göre Hubeyb Medine'de büyümüştü. Buna rağmen İslamiyet'i kabul etmemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sonunda Bedir Savaşı'ndan gidiyordu yolda. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaştı ve İslamiyet'i kabul etti. Sahih-i Müslim'de İslamiyet'i kabul etmesiyle ilgili Hazreti Hubeyb'le ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Ayşe'nin bildirdiğine göre o da müminlerin anası olarak bilinir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'e doğru gidiyordu ve Medine'den 3 mil uzaklıkta bir kişiyle karşılaştı. O cesaretliydi ve herkes onu biliyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri onu gördüğünde çok mutlu oldular. O kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüğünde ben sizinle bu savaş ganimetlerini paylaşmak için geliyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya ve peygamberine inanıyor musun? O hayır dedi. Hayır ben inanmıyorum. Ben Müslüman değilim dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o zaman geri dön dedi. Çünkü ben bir çok tanrıcıdan yardım alamam. O zaman o geri döndü ve sonuç olarak Şecera denilen bir yere geldiğinde Zülhedeyfa 6-7 mil uzaktaydı Medine'den. Oraya ulaştığında o zaman aynı kişiyle karşılaştı. Ve aynı kişi yine önceki ricasını tekrar etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı geçmiş cevabını verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geri dön dedi. Ben bir çok tanrıcıdan yardım alamam dedi. O kişi geri döndü ve Züdeyfa denilen yerde yine Medine'den başka bir yerde Şecere denilen yere ve daha yine o bölgede her iki yerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine o yeni yolda o kişiyi gördü ve yine önceki ricasını tekrar etti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı cevabı verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul edecek misin dedi. Evet dedi. Şimdi o zaman benimle gelebilirsin dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bu söylentinin altında yazılan yazıya göre İslamiyet'i kabul eden bu kişi Hazreti Übeyb'di. Hazreti Hubeyb bin İsaf İslamiyet'i kabul etmesi ve Bedir Savaşı'na katılışıyla ilgili olarak Siret-i Aleviye bu tarihin yazarı Habib bin Yesad
çok cesaretli bir savaşçıydı Medine'de. Bu yine onun ismi farklı farklı olarak bildirilmektedir. Farklı isimler birbirlerine benzerdir aynı kişiyle ilgili. Yine Bedir Savaşı'na göre daha Müslüman olmamıştı. Kendi Hazreç kabilesinde o bu savaş ganimetlerini paylaşmak istiyordu. Onun için Müslümanlara katılmak istedi. Onunla beraber gitmesinden Müslümanlar memnundu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ancak bizimle savaşa ancak aynı din üzerinde olanlar, aynı dinden olanlar gelebilir dediler. Fakat buna ilave olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye geri dön. Çünkü biz dinsiz olandan, değişik dinlerde olanlardan Habeyb veya diğer ismiyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu 2 kere geri döndürdü. O 3. kez Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah ve peygamberini kabul ediyor musun dedi. Evet dedi. Ve o İslamiyet'i kabul etti. Son derece cesaretle o savaşa katıldı. Müsned bin Ahmet Hanbel İslamiyet'i kabul edişinden bu sahabeyle ilgili olarak ben ve o kişi benim kabilemden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber yola çıktık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşa hazırlanıyordu. O zaman İslamiyet'i kabul etmemiştik. Biz hiç şüphesiz bizler son derece utandık ve bütün kabilemiz savaşa gidiyorlar ve biz bundan mahrum kalmaktayız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslamiyet'i kabul ettiniz mi? Hayır biz daha kabul etmedik dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biz böyle çok dinliden hiç şüphesiz biz yardım almayacağız. Çok dinlilere karşı savaş vardır ve nasıl olur da biz sizden yardım alabiliriz? Hazreti Hubeyb ondan sonra bunun üzerine biz İslamiyet'i kabul ettik. Ve bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le bu savaşa katıldık ve bu savaşta ben bir kişiyi öldürdüm ve o da beni yaraladı o kişi. Ondan sonra ben evlendim ve o hanımı seni yaralayan kişiyi unutmayacaksın. Ben de o kişiyi cehenneme giden kişiyi de sen de unutmayacaksın dedim. Bedir Savaşı'nda Hazreti Übey bin Asab, Umayya bin Halfe Mekke'nin şeflerindendi. Onu öldürdü. Evlilik Müslim bin Hanbel'de belirtilmektedir. Bundan bahsederek Alaba Nureddin Albi Suretin Alabiya'da şöyle der. Hazreti Abdurrahman Avf Bedir Savaşı'nda Ömer'e bir harfle karşılaştım. Cehaliyet döneminde benim arkadaşım Umayye'nin oğlu Ali de oradaydı. O babasının elini tutmuştu. Ali bu Müslümanlar arasındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye göçünden önce İslamiyet'i kabul etmişti. O zaman da onu İslamiyet'ten akrabaları uzaklaştırmak için ellerinden geldiğini yapmışlardı. O İslamiyet'i kabul etmiş. Ondan sonra da İslamiyet'ten ayrılmıştı ve imansızlık üzerine ölmüştü. Bu insanlarla ilgili innellezine tevaffana melâiketi innellezine tevaffa humayül melâketu zalimin enfesuhum kâlu fînâ min kuntum kâlâ kuntu mestafîne fil ardı kâlu hunna müstefîzine fil ard. Hiç şüphesiz meleklerin canını aldığı kişiler kendi canlarına zulmettiler. Hangi durumdaydınız dediler. Bizler çok zayıftık dediler. Her neyse Havza bin Rabia, Ebu Kays bin Fakir, Ebu Kays bin Velid, As bin Ali, Ali bin Umayya bu insanlar arasındaydı. Alama Nureddin Halabi'nin bildirdiğine göre Siret-i Şamiya'da bu insanlar İslamiyet'i kabul ettiklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deydi.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye göç ettiğinde bu insanlar etkilenmiş ve arkada akrabalarıyla kalmış ve onlar denenmişlerdi. Bunun üzerine bu insanlar İslamiyet'ten yüz çevirmişlerdi. Bedir Savaşı'nda onlar insanlarıyla beraber gelerek öbür tarafa, düşmanların tarafına gitmişlerdi ve öldürülmüşlerdi. Öğrendiğimize göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında dinlerini bırakmamışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den önce Medine'ye göç ettiklerinde bazı insanlar dinden geri dönmüşlerdi. Abdurrahman'ın dediğine göre benim farklı durumlarım vardı. Savaş durumundan bahseder. Ümeyye beni gördüğünde "Ey Abdü Ömer" dedi bana. Ben ona cevap vermedim. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana Abdurrahman ismini vermişti. Ve bu ismi bırakmak ister misin yoksa babanın sana verdiği ismi mi bırakmak istersin? Evet, babamın bana verdiği ismi bırakmak isterim. Ümeyye beni daha önceki ismimle çağırdığında ben bu kişiyi bilmiyorum dedi. Abdurrahman ismiyle bana çağırdığında ona cevap verdim. Bu bize göstermektedir ki Ümeyye eski ismiyle çağrıldığında onun çağrıldığını anlamıştı, fakat onun cevap vermemesinin nedeni çünkü ona o putun ismiyle çağrılıyordu. Belki de kendi ismini bırakmıştı. Uzun zaman geçmişti bu ismi bırakalı. Umayya tek olarak yeni ismiyle çağırdığında ona cevap verdi ve ona dikkat etmeye başladı. Ümeyye ondan sonra eğer herhangi bir hakkım varsa benim üzerimde ben bu elinde olduğum pozisyondan daha iyiyim. Onlar eski arkadaştılar. Buna işaret ediyordu. Çünkü o durumda onlar yenilgiye uğramışlardı. Ben bu senin elindeki pozisyondan daha iyiyim. Evet dedim. Ondan sonra ben onu yere koydum ve Ümeyye'nin elini tutarak Ali dedi. Ümeyye, ben hiçbir zaman bir günü Bedir Savaşı'ndaki günü gibi görmedim. Bu kişi sizin aranızda, onun göğsünde tavus kuşunun tüyü var elbisesinde. O kişi kimdir diye sordum. Hamza bin Abdülmuttalip'tir dedim. Ve bu onundan dolayı bu başka bir ifadedir onun yolunda. Ümeyye'nin oğlu bunu söyledi ve Hazreti Abdurrahman bin Avf, ben onun elini tuttum ve ansızın Hazreti Bilal Umayya'yı benimle beraber gördü Mekke'de. Umayya'ya çok büyük bir ceza verildi. Hazreti Bilal'a onu İslamiyet'ten uzaklaştırmak istemesinden dolayı. Hazreti Bilal Ümeyye'yi gördüğünde münafıkların lideri Umayya bin Halik burada. Eğer o canlı kalmışsa ben onu canlı bıraktım zannediyordu. Hazreti Uman bin Avf bunu duyunca benim hapishanedeki kişi için mi söylüyorsun bunu? Hazreti Bilal bunu söylemeye devam etti ve eğer canlı olsaydı ben canlı olmayacaktım. Ve ben de buna yine cevap verdi. Hazreti Bilal çok yüksek sesle, ey Ensar, Allah-u Teala'nın ensarı, bu müminlerin lideri Umayya bin Havf'tır. Ey Allah-u Teala'nın ensarı, bu müşriklerin lideridir Umayya. Eğer canlı olursa ben ölmüş olurum. Hazreti Rahman, Ensar bunu duyunca koştular ve bizi çevrelediler. Her taraftan sardılar. Ondan sonra birisi Hazreti Umayye'nin oğlunu vurdu ve bunun üzerine Umayye yere düştü. Korkudan bağırdı. Öyle bağırdı ki hiçbir şekilde bu çığlığı duyamazsınız. Onu Ensar
kılıç ile paramparça etti. Sahih Buhari bundan bahsederek Hazreti Abdurrahman bin Avf'un bildirdiğine göre Umayye bin Half'a mektup yazdım. Darül Harp Mekke'de o zaman savaştı. Benim çocuklarımı ve zenginliğimi korumaları gerekir. Ben de onun zenginliğini koruyacaktım. Benim ismim Abdurrahman olduğunda Ümeyye Abdurrahman'ı bilmiyorum. Cahiliyet dönemindeki ismini söyle dedi. Bunun üzerine Abdü Emer diye yazdım. Bedir Savaşı'nda ben dağa doğru gittim ve insanlar uyuyordu. Böylece onları koruyayım onu. Onu korumak amacıyla gitti. Bilal nasıl olduysa Ümeyye'yi gördü ve kalktı ve Ensar'ın topluluğunda bu Ümeyye bin Haf der. Eğer canlı olursa ben emniyette olmayacağım dedi. Bazı Ensar gitti ve belki de bizi bulacaklar diye korktum. Abdurrahman ve Ümeyye aynı yolda birbirleriyle konuşuyorlardı. Böylece ben Ümeyye'yi ve onun oğlunu yakaladım ve onları esir ettim. Saldıranlar geldiğinde Bilal'e veya Ensar'a ben onlardan birini bırakayım diye düşündüm. Böylece savaşa beraber meşgul olsunlar. Biz de oradan kaçarız. Ondan sonra bu insanlar Ümeyye'nin oğlunu öldürdüler. Sonra bizim arkamızdan koştular. Çünkü Ümeyye ağır bir kişiydi. O kadar hızlı koşamıyordu. Bizi bulduklarında Ümeyye'ye otur dedim. O oturdu. Ondan sonra kendimi onun üzerine koydum, kapattım korumak için. Altından vücuduna kılıçla vurmaya başladı. Bu kılıçların bir tanesi de benim ayağımı yaraladı. İbrahim, bunları söyleyen İbrahim, Hazreti Abdurrahman bin Avf bize bu yarayı göstermişti. Ümeyye ve oğlunu kim öldürmüştü? Bununla ilgili olarak Ümeyye Benu Mazım'dan bir kişi onu öldürdü. İbni Hişam'ın bildirdiğine göre Ümeyye Muaz bin Afra, Hacra bin Hübeyb bin İshak tarafından öldürüldü. Bunlar sahabelerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinde. Hazreti Bilal onu öldürdü. Fakat esas gerçek onların hepsi bunun bir parçasıydı. Ümeyye'nin oğlu Ali o ona saldırdı ve daha sonra yere düşündü. Ömer bin Yasre onu öldürdü. Bazı detaylar bu olayların sahabelerle direkt olarak zikredilmemektedir. Ben bunları bildirmemin nedeni o tarihle ilgili olarak bilgimiz olması için. Hübeyb bin Abdurrahman, benim dedem Hazreti Übeyr, Bedir Savaşı'nda yaralanmıştı. Bunun sonucu olarak yaralanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun aynı yaralandığı yere tükürüğünü sürmüştü ve onu düzeltmişti. O kaburgasını incitmişti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tükürüğünü koyunca o iyileşmişti. Başka bir söylentiye göre omuzumdan mideme kadar bir yaralama vardı. Bunun sonucu kolum asılıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldim ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek tükürüğünü bu yaranın üzerine koydu ve bunun sonucu olarak yaralar iyileşti. Sahabelerin ölümüyle ilgili olarak bir söylentiye göre Hubeyb'in ölümü Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında olmuştu. Başka bir söylentiye göre o Hazreti Osman'ın halifeliğinde vefat etmişti. Her neyse Allah Teala bu sahabelerin makamlarını yücelsin. Şimdi vefat eden 3 kişiden bahsedeceğim ve onları cuma namazından sonra cenaze namazlarını kıldıracağım. Muhtereme Reşida benim sahibe Said Servet sahip Rabbah'tan
hanımıydı. 4 Ağustos'da 74 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ailesi Chalkot, Keşmir'dendi ve onlar Pakistan'a hicret ettiler. Babası Din Muhammed Sahip bir işçiydi. O 5 yaşındayken babası vefat etti. Ondan sonra annesi çok büyük gayretle çocuklarını yetiştirdi, büyüttü. Ahmediyet onun ailesinde baba tarafından Fethi Muhammed Sahip dedesi tarafından girdi. O Kadiyan'a gitti ve Vadiden Mesih Aleyhisselam'ın sahabelerinden Gazi sahibenin elinden biat etti. 1884'te güneş ve ay tutulmasını gördü sahip ve İmam Mehdi'nin gelişi gerçekleşti diyordu. Hazreti Gazi Muhammed Ekber sahiple beraber o bu aileye aittir ve bunun sonucu olarak da onun vasıtasıyla Ahmediyet'in mesajı oraya ulaştı ve biat ettiler. Muhammed Zekeriya sahip oğlu misyoner ve Liberya'dadır. O benim annem devamlı olarak çanda öderdi ve bununla ilgili olarak daima çandasını ödedi mi diye sorardı. Çocukların yetiştirilmesi ve büyütülmesiyle ilgili olarak çok düşünürdü ve büyük dikkat gösterirdi ve çocukları evi öyle gereksiz olarak evden çıkmalarını istemez ve böylece çocuklar etrafta boşu boşuna dolaşmak ve kötü alışkanlıkları edinmemesi için dikkat ederdi. Şöyle diyor, çocukluğumuzda babamız kesinlikle cemaatle namaz kılmamızı isterdi. Özellikle sabahleyin bizi uyandırırdı ve bu zamanda annemiz çok önemli rol oynardı. Ta ki camiden dışarıya çıkıncaya kadar annemiz rahat etmezdi. Hilafetle ilgili olarak çok büyük sevgisi ve bağlılığı vardı. Cuma hutbelerini çok dikkatli dinler ve oradan notlar edinirdi. Ondan sonra bu noktaları çocukları ile paylaşırdı bu noktaları. Büyük kızı, vefat edilen büyük kızı şöyle yazıyor. Son günlerinde çok büyük dikkat ederdi namaza ve namazları çok uzun olurdu. Hiçbir zaman bu hastalığı ona tesir ediyor diye hiç düşünmezdi. Daha sonradan daha da hastalandı ve hastaneye dahil edildi ve bunun sonucu olarak kalp krizi geçirdi ve Rabbine döndü. O Musi'ydi. 8'de bir ödüyordu. Oğlu hayatını vakfizindeki olarak başlamıştı. Masum Tübessüm Muhammed Mumin sahip, her ikisi de muallim Vakfı Cedid'de Rabvah'ta çalışmaktadır. 2 oğlu David Zafer Zekeriya sahip misyoner olarak çalışmaktadır. 1 oğlu Asif Bey Vakfino ve Hilafet Kütüphanesi'nde kompütür bölümünde çalışmaktadır. Muhammed Zekeriya sahip Liberya'da misyoner olarak çalışmaktadır. Annesinin vefatı üzerine cenazesine katılamamıştı. O da çok büyük bir sabır göstermektedir. Devamlı olarak bütün hastalığına rağmen görevlerini yerine getirmişti ve hiçbir şekilde bu görevimi artık yapamam demedi. Hatta cenazeye bile katılamadı. Allah-u Teala onun bütün çocuklarına sabır versin. Özellikle oğlu misyoner olan, Liberya'da olan ve annesinin vefatı döneminde onu görmemişti. Allah-u Teala bütün çocuklarının onun yolunu, en güzel yolunu tutmalarını ve onun makamını yükseltmelerini nasip etsin. İkinci cenaze muhterem Şemşir
Han sahip Fiji'de bir cemaat sadırıydı. 5 Eylül'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. ...1952'de doğdu ve 1962'de cemaate girdi babasıyla birlikte. Her ikisi de Lahori cemaatindeydiler ve 1962'de babasıyla birlikte Ahmediye cemaatine katıldılar. Daha önceden Lahori cemaatine aittiler. Sonra Ahmediye Müslüman cemaatine girdiler. Ahmediye cemaatinin ileri gelenlerindeydi. Uzun dönemden beri Ahmediye Müslüman cemaatine hizmet etti. Aragosa ve Letaba Fiji'de çok önemli rol oynadı cami. 2010 yılında ölünceye kadar Ahmediye cemaatinin başkanı olarak hizmet ediyordu. Uzun zamandan beri İşaat basım sekreteriydi. Dünyevi olarak çok saygı ve onur görüyordu. O daima kendi işine, Ahmediye Müslüman cemaatindeki işine önem veriyor ve üstün tutuyordu. Buna ilave olarak İşaat sekreterinin yanında daima ayrıca ilkokulda müdürdü ve hilafete bağlıydı ve çok itaat ederdi. Oğullar arasında hanımını Raziye Han ve bir kızını Nadia Nefisa Alef diye arkada bıraktı. Allah Teala onu affeylesin ve çocuklarını da kendi dindar yolunu takip etmelerini nasip eylesin. Üçüncü vefat eden kişi Fatıma Mustafa sahiba Norveç'ten 13 Haziran'da vefat etti. Bilgiler geç geldiği için cenazesini şimdi kılacağız. 88 yaşında vefat etti. İnnallahi ve inna ileyhi raciun. 2014 yılında biat etti. Arkasında 3 kızı 5 oğlunu bıraktı. Kızlarından birisi Vadivaha Muhammed sahiba Ahmedi'dir ve o Norveç'tedir. Kızı şöyle diyor: 1999'da Norveç'e geldim. Birçok zorluklarla karşılaştım. Bu nedenle annem Kürdistan'dan Norveç'e bu amaçla geldi. Annem tahsili olmayan bir kişiydi. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerini okudu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini ezberledi. 40 yaşında devamlı olarak okumayı yazmayı öğrendi. Hayatında en önemli rolü namazlarını zamanında kılmasıydı. Ayrıca çok oruç tutardı ve ben oruç tutamayanların yerine oruç tutuyorum. Başkalarına yardım etmeye çok hevesliydi. Bazen annem 15 mil giderek yardıma gider. Ayrıca hastanelere gider ve insanları ziyaret ederdi ve mali olarak insanlara yardım ederdi. Onun üremi üzerine birçok kişiler, özellikle Pakistanlılar, kadınlar, erkekler ağladılar ve annen son derece sevecen ve çok bağlı bir kişidir diye ağladılar. Ben doğduğumdan bu yana annemle beraber oturdum ve onu yüce ahlaki değerlerini gördüm hayatında. Hiçbir zaman kalbinde başkalarıyla ilgili olarak olumsuz bir şey söylemedi. Kendisine yapılan kötülüklere karşı herkesi affetti. Çocukluğundan beri bize doğruluğu öğretti. Hiç yalan söylemeyin dedi, sizin aleyhinize olsa bile. Gözlerin, elleriniz hata yapmışsa cesaretle benim ellerim ve gözlerim bu hatayı yaptı diye söyleyin. Herkesi gülümseyerek karşılardı. Dili daima dua ile çabalardı. Allah-u Teala'ya ve peygamberine çok bağlıydı ve kızı belki de bundan dolayı Allah-u Teala benim anneme zamanın imamını kabul etmesine neden oldu. Ve 2007'de kızı söylüyor,
ansızın MTA'yı buldum. Müslüman Ahmediye Cemaati'nin televizyonunu buldum. Ondan sonra daha sonra bulamadım ve tekrar buldum onu ve 3 yıl önce tekrar onu MTA'yı buldum ve MTA'n Arabiye'yi buldum ve annemi çağırdım. Bu eskiden bulduğum kanalı tekrar buldum diye annemi çağırdım ve ben bu kanalı 3 yıldan beri arıyordum ve anneme gel de dinleyelim bu kanalı dedim. Çünkü diğer insanlar vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam İmam Mehdi geldi ve beklediğimiz imam geldi dedi. Babamız bununla ilgili olarak da söylüyordu. Annem MTA'yı bizimle beraber izlemeye başladı. Birkaç gün önce annem kardeşlerime, erkek kardeşlerime ve kız kardeşlerime haber verdi. Fakat öyle şeyler söylediler ki annemin yüzü tamamen değişti. Fakat buna rağmen devamlı olarak MTA'yı seyretmeye devam etti. Kardeşlerim onu etkiledi. Annem bana karşı gelmeye başladı ve tekrar geldi ve tekrar MTA'yı seyretmeye başladı. Ve yine bu şekilde etkilendi. Ben biat ettiğimde bu durum daha da kötüleşmeye başladı. İnsanlar benim anneme senin kızın dinsiz oldu dedi. Annem gittiğimde kardeşlerime geri döndüğünde bana karşı gelirdi ve benimle kaldığında MTA'yı dinlerdi. Gerçekten vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın kasidelerini izlemeyi çok severdi, dinlemeyi ve ağlardı. Ya yine Feyzullah'ı dinlediğinde Arapça olarak bu şiiri Resul-i Ekrem Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in övgüsüyle ilgili olarak onu dinlerdi ve nasıl olur da bir kişi bu ayetleri, bu sözleri yazan bir kişi nasıl dinsiz olabilir? Sizin çocuklarınız bunların arasındadır dedim. Annem sessiz olurdu. Sende çok kararlılık vardır. Siz Allah Teala'dan mı korkuyorsun, kızgınsın yoksa çocuklarından mı? Bundan çok etkilenmişti ve hiçbir şey söylememişti. Ve aynı gece beni çağırdı ve Ahmediye Cemaati'nin merkezine telefon et ve ben biat etmek istiyorum. Anneme tekrar düşün ve emin ol dedim. Geceliğin belki annem düşündü ve üzerinde durdu. Sabahleyin ben karar verdim. Ben biat etmek istiyorum dedi. 2016'da beraberce görüştük ve zamanın halifesiyle karşılaştığında çok mutlu olmuştu. Herkese haber verdi. Hilafete çok bağlıydı. Allah-u Teala onu affetsin, merhamet eylesin, makamını artırsın ve Allah-u Teala kızını güçlü kılsın ve diğer çocukların daha Ahmedi değillerdir. Allah-u Teala onların kalplerini açsın. Çocukları için yaptığı duaları kabul etsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر